Amot wun, an apwoyo tutwal aniya kilwongo ni co wa Willy wod Atyak. Dong tinni amito ka kelo ka maleng lok ma a ki i ker kwaro Atyak tutwalle lok ma tye pi kare malac tutwal obedo ka kato kit ma kicimo kwede nyo kit ma kimoko kwede rwot ma i kare man ma tye calo rwot me ker Atyak ladit rwot Santo Richard Apire. Lok obedo mapol kakato i kin piny, oo rwot oyako ker ayaka. Rwot obino kenyo pien tye ki cente. Giryemo Mandela aryema pien gineno Rwot tye ki cente. Lok mapol obedo ka kati ni, Hey, Rwot pe a ki i ker. Jami mapol obedo tye ma miyo tim me lawic tutwal i ker botwa i Atiak kany. Ci tye ni, akwanyo kare me rwatte ki Prime Minister me ker kwara Atiak dok dano ma wiye okuto yamo ma mwaka me ditte tye pyeraboro ki wiye. Man lapwony macon ma kilwongo nyinge ni Lapwony Okot Justo Ogwanga. Ci ladit an Ajoli amito ilok ki dano kore ki kore i lok ma mako kit ma Rwot apire tye odok ki Rwot me ker kwaro atyeka. Atamo an apwoyo mada, an kilwonga ni Okot Justo ma tye Prime Minister me ker kwaro atyak. Wamito wakwany akalakala mogo ma onongo dano obedo kwede ni Rwot apire pe kiwiro. Omyero wawac ka maleng ni Rwot apire kiwiro dok wan aye bene wabedo ka timo yub-bi eni. Kaka ma wiro rwodi i atyak kany gin kaka ma kilwongo ni pa wiro. Gin pa wiro eni gin obedo kayo pa Rwot labongo kiketo wiro ker nyo luker me acak i wigi ocakke wa con. Rwot apire ki wiro ento kit ocakke kwede obedo kit man i kare ma rwodi me acak nyo rwodi me Acholi onongo polle dong gipeke, mukene adwi onekogi-o, mukene guto woko, ci dong kare ma gurup me Accord NGO mo ma kilwongogi ni Accord gubino gunongo ni myero gimi kony wek ka ma rwodi pe iye-ni kiwir. Rwodi dong onongo yam obote oturogi-o ento ladit ker pa Museveni eni gidwoko ker pa rwodi cen ci dong akod obedo ka wot i kabedo mapat pat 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 kiwiro pol rwodi me Acholi onongo cokcok dong weng atyaka aye odong cen ci dong gibedo ka tamo ni myero kinong lutino ma a ki i ot ker me atyak wek acel ki i kingi kiwir atyak i nge yenyo En lutino me ot ker-ni kinongo latin acel ma en tye lapwony ma nyinge Oryem. Oryem en-ni wod pa Rwot Dwaka, Dwaka obedo wod pa Rwot Lodoviko Oryem. Aa Dwaka adwi aye obineko ci dong kare ma en pe ka keny odong twolo jo mukene en aye dong obedo ka gwoko ker ci dong ma gimito giwir Rwot kikome kinongo ryem ni pore en tye lapwony me cinia oryem pa nene tye pa labek kare ma atyako bedo ki byek jo mukene wacce ni kiwir en oryem apire onongo bene pe i lain pe ni onongo en pe i ot ker ku ento en tye ki woro i kom ot pa omin wone madit pien ni won apire macalo Tulio Lam obedo ladit me mony i East African Army gine King African Rifle Second World War ci dong gulwenyo gudwogo i gang omine madit en aye Lodovic Oryem ci dong apire mitte gikwany dano ki ot pa Lodovic Oryem ma onongo obedo rwot. Dong kinongo rwot ginongo oryem oryem pa nene pa labek dong guwaco aa in pe iromo bedo rwot gubedo ki gung i caa mukene gwok ka giwiro latingi ni mogo dok atyak bineko pien gubedo ka waco ni nen calo. Atyak guneko Rwot Dwaka pi laro ker, ento onongo pe lok atir. Dwaka adwi muneko. Aa, pa neye latin-ni bene guwaco, aa, latin-ni eni bene mine pe ginyomo, lukke bene pe giculo. I cik Acholi, latin luk pe giwiro doko rwot. Wanongo dong cikke eni tye. Nen calo Acholi obedo ki tyen lok ni ka giwiro dong pe bedo atir. Ci omiyo oryem dong obedo woko i lok me list eni. Dok kidwogo ni myero kiyeny dok jo mukene pud gidok en i ot pa oryem aye pe i ot pa Tulio. Kinongo Kumakec ma latin pa Acero ma onongo tye lamony turo gamente pa Amin-ni oweko kineko En Acero giko, Acero onywalo Bosco, ka Bosco onywalo Komakec ki dong Mandela. Kinongo dong jon aryo-ni, Apire ki jo mukene gimito Komakec pa Acero omin Dwaka. Adaa pa latin pa Mandela dakke. Mito Mandela. Ci dano dong opokke kenyo ginongo ni dong ginongo anga i kin gin aryo-ni. Ci dakke macalo Pierina ca omoko i kom Mandela. Omyero onongo otit lok maber i kom Mandela pien oryem kikwero ni pe ginyomo mine, lukke bene pe kiculo. Ento Mandela kara Bosco mubedo wod pa Acero mubedo i mony orwatte ki min Mandela i mony. Mine pe dong apo maber ka pe Munyankole ci twero bedo Rwanda. Bosco onywal ki dako ca kinywalo iye Mandela ma nyutte bene ka ineno dong i kit me cik Acholi Mandela bene onongo pe romo wire me bedo rwot. Pien en bene onongo latin luk, ineno, mine bene pe ginyomo, lukke bene pe giculo ki ngogi, detail mo ma dong wangeyo i kome matitidi pe. Ento adane omwongo lok eni weng, oweko kare ma dong en otany ni giwir Mandela, lwak dong weng waga pire gi ducu cwako ni aa dong kong giwir gin ma mine daker owaco. Kiwiro Mandela. I nge lacen dong wacako niang dong ni Mandela bene kare kadi bed kiwiro nongo bene kare lokke pe tye, timme bene pe tye kakare. Obedo lamat jai, obedo lakwo, obedo latic madongo maraco. Omiyo acak dong wa eni dong bedo nini? En Mandela eno bene Rwot owaco ire pien nongo min kwarogi tye kany. Omin won apiregi ma en tye ka gwoko ker ladit oryem Paulo, en aye onongo tye ka gwoko kom ker me atyak. Ci dong rwot apire waco ni, In ba, wek dong kong oryem omedde ki gwoko kom ker, pien piny-nyi eni kare eni ka in pe ikwano, in pe iloyo dano maber. An atye ki cente, en onongo kwano i cukul me Gulu cekondari, cekondari man me atek ki lwak cok ki gang pa Rwot Yucup Adek. Kare ma dong Rwot, kare ma pire dong onongo ni latin-ni dong kite gicwako ni giwir obed Rwot-ti, omyero dong ki ikwany ki i cukul eno me cekondar-ni-o kiter i pong dwongo. Wakwanyo Mandela ki kenyo watero i pong dwongo. Waketo i cukul Pong Dwongo Secondary School, Sir Samuel Baker. Kiketo latin i kunu ni dong okwan wek obed ki ngec muromo. Latin-ni dok oci leyo wiye woko. Jami me butone kono ongogi weng okot Sam onongo tye town clerk i Gulu pien eni okeyogi. En aye owilo. Latin pe bene otyeko cabit olwiyo ki i pong dwong. Tam me aryo, apire dok ocwalo pic pien nongo en pud tye i Bank of Uganda. Ci dong a headmaster dong owaco ladit in itye ka cwalo pic bot latin-ni nono latin-ni peke gang kwan olwiyo. Onongo ni ka cani mato jai peke iye, tim atata-ni peke iye, mato kongo bene peke iye, olwiyo otenyo jamine weng kunu. Ka i nge oro dano ci coko jamine eni ocatogi. Odok cen en emato jayine-ni, emato kongone-ni, etimo ngone-ni. I ngeye dong dano gutamo ni, 'A, in apire, kadi dong yam in dong imitti ker-ni eni obed i ot pa omin woru madit ma en aye obedo ki ker, in dong ineno ka kwene ot to oko eni.' Ci Atiak dong ocako lwongo ni, 'In ibin. En bene onongo dong bedo kany kome rwodi ma kany otemo jurone kwe pe olare. Nen calo ki i ot ker kunu bene bot lawi rwodigi kuca bene obedo atwom jami weng ma gimiyo cato acata cato acata cato acata. En ni eni en aye oweko dong kilwonga pire ni pe dong inen ni dong ot pa woru madit ca-ni keken ku in bene itye iye. Ci kare ma dong jo Atiak gulego apire apire oye. Oweko gikela pire, kiwiro bene kany, kiwacci dong kikelo bene en Mandela ni in dong gini eni in itwero ko ineno ni adane munongo cwako twatwal wa i latinni dong obwot ker dong i ngo i kwarone eni. Wek dong ole. Guye bene ni ka twere myero kikwany moo ki i kome-ko. Ngat ma kiwiro ki wayone ma kiwiro ki Mandela kilwongo ni Akoko Grace ma en tye min meya me Atiak Town Council. Kare ma kiwiro apire, Akoko Grace obino kikwanyo moo ki i kome. Adaa pa Mandela bene oye ni Mandela obin. Pire giwiro i nino dwe adek me dwe me abongwen mwaka elip aryo ki aparacel. Kiwiro ka maleng i te cwar ka ca ma calle ki ngo-gi weng tye. Lok man mere ma dano waco ni pe giwiro omayo kono ker amaya meno propaganda pa ngo? Propaganda pa jo ma gineno en Rwot apire ki lworo. Pien nen calo jo mukene lworo luwadigi tyen lok ma gin aye gingeyo. Pien wapo bene ni larwodi macon ma kare ca obedo tye-ni, Atiak bene obilwongo kany. Gilwongo Atiak pien onongo kare ma gimito wiro pire gin guye wek gine gubin wek giwir pire. Gubedo ka timme bene ata ata pe gumito gio. Ento Atiak obilwongo en ladit-ti kany, lawir wodi macon ni in bin. En obino, ludito openye ni, In iyenyo ango i kom Atiak? Rwot, kaka man tye ki rwotte, pe tye ngat ma dok tye ki twero me bedo ki gine ni owir eni, owir eni. Kaka acel acel yero dano ma gin gitamo ni rwatte, romo, twero. Ci en bene biwaco eni ayela mo peke, en dong iwiro rwota pire. En dong obedo pe, lawi rwodi macon obedo pe, ocito dok ki rwodi woko i lacek ocol. Rwodi mukene gubedo tye kany. En dong i anniversary, eh, anniversary ma dong gitye ka kwero mwaka me abirone, mwaka me abicel me anniversary, eh. Lawi rwodi macon obino gubedo bene atena gin ki rwot kany. Ka ngat ma giwiro ku, in ibino ka bedo i anniversary ne, Nongo itamo ango? Anniversary ka original pe otime, ci anniversary bedo tye? Ka ikete ka in pe ginywali, in ikwero nino nywali? Ikwero nino nywali nongo in kong wi ati ginywali? Man en aye gin mutime. Rwot apire giwiro ko liweng, dano bene opong makato ni eni. Lok mo bene pe iye. Rwot pa atyak. Man gin mutimme. Apwod tutwal miyowa ngec ladit i kom kit ma Rwot Apire odoko kwede Rwot, kit ma ki Atiak omoko kwede Rwot Apire me doko calo Rwot me kare man tye Rwot madit tutwal dok bene tye ka telo wi komiti ma kiketogi me neno ni kiroco ker kwaro Acholi. An apwoyo pi kareni, apwoyo pi cawani. Kong kineno. Bye bye.